Сааскы ылааҥы күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит! Быһа эфиргэ чэппиэрдээҕи эйгэ биэрии уонна буоларын курдук бу кэмҥэ эһигини кытта бииргэ буола кэллибит. Мария, Ариан Свиновевтар. Биһиги биэриибитигэр араас дьарыктаах оҕону иитиигэ, сайыннарыыга туспа көрүүлээх, иһирэх, үтүө-мааны эйгэлээх дьиэ кэргэттэр ыалдьыттыыллар, бэйэлэрин холобурдарыттан биһиэхэ кэпсииллэр. Дьэ, ол курдук эһиги биһиги көрөөччүлэрбит бу биһиги биэриилэрбитин көрөҥҥүт олус диэн оттон биһигини кытта тэҥҥэ буоларгыт буолуо диэммит эрэнэбит. Ону тэҥэ биһиги бу ыалдьыттарбыт кэпсээннэриттэн олохпутугар эмиэ туһанаргыт буолуо диэммит эрэнэбит. Оннук. Бүгүҥҥү биэри, биэри оҕолорун төрөөбүт тылларынан иитэр эдэр ыал ыалдьыттыахтара, күүстээх санаалаах уонна дьулуурдаах, бары киэн туттар дьоммут, ону тэҥэ ытык сааһыгар ыллыы-туойа сылдьар барытыгар көхтөөх ийэ, эбэ, кыыһынаан ыалдьыттыахтара. Онон дьэ, күөх экраҥҥыт тула дьиэ кэргэнинэн мустуҥ, биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Билигин глобализация үйэтигэр виртуальнай эйгэ күннээҕи олохпутугар ааҥнаан киирбит кэмигэр төрөөбүт тылынан оҕону иитиигэ, сайыннарыыга биллэн туран төрөппүт улахан оруола баар. Биһиэхэ кыыстарын сахалыы иитэр куорат эдэр ыала ыалдьыттыыллар. Онон ыал ийэтэ Саяна Лыткина, аҕалара Мохсоҕол Ахсым Ахсын хаан уола уонна 4 саастаах Мохсоҕол Арыйаана Ахсым кыыһа Арыйаана төрөппүттэрин наһаа үчүгэйдик ийэ-аҕа диэн ыҥырарын бэйэтэ дьонун сахалыы үөрэтэрин биһиги социальнай ситимҥэ көрөн сөҕөн сэҥээрэн бу ыҥырдыбыт. Онон үтүө күнүнэн күндү ыалдьыттарбыт. Үтүө күнүнэн дьэ бастан туран биһиги кэпсэтиибит иннинэ бу дьиэ кэргэн архивыттан кылгас видеоны көрүөххэйиҥ. Это он баттахпаккын. Маны кынара. Миэхэ отырдоҕум. Кынымарыйаҕа. Тоҕо миэхэ отырдоҕуна? Маны кыахкынан оннук. Аа, бүгүн Ман хата гынна кына диэбиккиний? Кыһыл. Ото бугун гата? Сиэри диэтим Мне уже этот мир абсолютно понятен, и я здесь ищу только одного – покоя, умиротворения. Дьэ, олус үчүгэй дьиэ кэргэн архивыттан биһиги видеоны көрдүбүт. Дьэ, Рияна, сүө баайтык ийэ-аҕа диирэбит дии. Хас сааһыттан тылламмытай? Икки сааһыттан тылламмыта. То биһи бир эдэр ыал быһытынан үлэлиир булахпыт күннэри күнүстэри диэххэ онон бастакы тылын биэрэргэ иһин бир эһээбит үлэтэ буолар. Эһээҕит? Эһээбит үлэтэ буолар. Биһи дьиэ кэргэн аймахтарбыт бары сахалыы хаҥарабыт. Онон онтон һылтаан диэххэ да кыыспыт сахалыы хаҥарара ол икки аата олус үчүгэй хаҥаран барбыта. Биир икки тылынан буолбатах. Араас предложениянан диэ курдук Эһэтин кытта тон күннэтэ олох кэпсэтэр буоллаҕа дии күн устата. Дьиҥэр буллаҕына били дьоннор миэхэ уруйаллар сөп. Ити интернет эйгэтигэр ситимигэр оҕоҕут хайдах ийэ аҕаа диэн хаҕалаан. Ону дьиҥ ылан эттэххэ ийэ аҕа диэн бастаан хаҕалаабатаҕа. Мама, папа этэ. Аха ону дьоннор этэлэр хата эти сразу бе төрүөҕүттэн инник үөрэтэн бараҥҥыт инник хаҥарар буолла дуу диэн оннук буолбатах киһим бир оҕону оҕо түргэнник ылынар ол иһин мама папа да дьиһидьэр оҕону ийэ аҕаҕа улардыахха сөп. Онон оннук диэн суруйабын дьоннорго ээ да ол били соһуйаллар Айаҕа диэн бастааҥҥыта таҥарбатаҕа да оччоҕуна суох. Аан бастаан иһин биир били мама папа этэ. Онтон биһи бэйэбит эмиэ били сахалыы туохпутун өрө тутуохтаахпыт, ийэҕэ диирэ маҕарыы сылдьыа да диэн курдук. Ол туһуттан ото ийэҕэ диэн истэргэ да үчүгэй диэн оннук таҥарам буолбута. Онно көһөрүгэр ыарырҕаппата да? Ол олус ыарырҕаппата. Улаханнык ыарырҕаппатаҕа эрээри, били мама диэтэҕинэ ийэ диэ. Ийэ диэтэххинэ биэриэм. Инник этэ. Эһиги билигин эмиэ ту үөрэнэн хааллаххыт дии. Ийэҕэ бар, аҕаҕа кэл диэн ыҥыраргыт буолуо дии. Ийэ аҕа. А то кини ханнык уһуйааҥҥа сылдьарый, Ариана? Уһуйаана сахалыы буолуо. Уһуйааммыт сахалыы Сардаана диэн уһуйааҥҥа сылдьар иитээччилэрэ игин олох бары сахалыы кэпсээн хайаан дьэ иитэннэр. Ол иһин бартыгар саха эйгэтигэр сылдьар буолан иһин биэртэ сахалыы хаҥарар. Уонна бастатан туран бэйэн тылгын иһин биир билиэхтээххин дии саныыбын. Ол иһин ньуччалыы тыл ханна баҕар баар. Интернеппытыгар да баар, чугас дьоннор хаҥараллара да, ол иһин ньуччалыы да үчүгэйдик эмиэ хаҥарар, сахалыы эрэ буолбатах. Ариана, уһуйааҥҥа сылдьаҕын. Аха, иитээччиҥ аата кимий? Анна Ивановна. Ким? Анна Ивановна. Анна Ивановна. Аха, уонна? Анна Татьяна Сергеевна. Э, Татьяна Сергеевна. Аха, уһуйааҥҥа дьүөгэ бөҕөлөрдөөҕүм буолуо дии. Кимнээҕи кытта ордук оонньуугунуй? Подругаларыҥ аата кимнээҕий? Бараларын кытта оонньуур. Бараларын кытта. Оннук олох бile кимниин эрэ эрэ алтыһар буолбатах. Норуот киһитэ дииллэр. Норуот киһитэ үһү, ол бараларын кытта оонньоон хайаан ол иһин. Инник ыйдахха конкретно ким эрэ эппэт. Бараларын кытта диэччи. Чөттөн уонна эһиги дьиэ кэргэҥҥитэ биһи билсиэхпит этэ, бэҕэт эһиги ханна улааппыккытый, хайа улуустан сылдьаҕытый, куоракка улааппыккыт дуу? Эм бастан туран тон куоракка төрөөбүтүм. Онтон үс ыйдаахпар эбээбир ыытан испиттэрэ. Чурапчыга Мындаайы Мындаайы диэн дирибинэ. Билигин Болугур нэһилиэгэ Аммар үһүн турар. Онно алта ааспыт дылы эбээбэр иитиллэн тахсыбытым. Онтон буллаҕына куоракка киирбитим. Куорат уһуйааныгар дьыбытым биир сыл этте ааспат дылы. Онтон манна маннааҕы оскуолаҕа биир оскуоланы бүтэрбитим. Кудута юридический институт колледжка киирбитим. Онно бүтэрэн маама структура, билин структура лиичим. Олох очону кырадахыттан сахалыы хаҥараҕын. А, кырадахпыттан сахалыы хаҥараҕын. Кэм баар этэ ду тылгын буккуйан. Э, олох буккуйааччым баҕа. Уччулуу хаҥарабын буккутааччым. Дьоннор дьоннор булкуйалара боло игин көрөннөр. Үксүн сахалыы. Оттон үксүн үксүн билэллэр. Аҕыйах аҕыйах дьон буккутар. Нуччалыгын чаҕын дуйан. Ана көрөн билэллэр. Бу баанай Ата Ахсын диэн ааты бэйэн ылыммытын дуу элэбэтэр ким эрэ толору аата бит лох. Туох толору Мохсоҕол Ахсым Ахсын хаан уола. Мохсоҕол фамилиям, төрүт аат Ахсым диэн аҕам биэрбит аата бэйэтэ. Ахсын хаан диэн тон аҕам бэйэтэ аата булла ити. Аҕабын кытта хас бу хүббэккэ ааспар билсибитим. Бэккэ ааспар дьэ билсибитим. Ону кини оччолорго уже толору ааттаах этэ, аҕалыы уларыппыт этэ бэйэтэ. Эрдэ эмиэ оччоло ааттаах этэ булла ити. Онто уларыппыта уонта тахха буолла. Тонна аҕа тумдихи культуратын туһунан сүрдүк үөрэтэн миэхэ бэйэбэр сырдатан биэрэн тааттан үктэм ди эми тон толору хакылаат ылындахха омук точка омук күүһэ күүһүрэр диэн бэйэм тэн бэйэн дааны бачча хаха иригэ олоробун хахылыы тыллаахпын сибин туубун тутуһабын сибин ытыктыыбын тоҕо атын омук курдук атын омукта бэйэлэрэ хахылыы ааттаахтар э хахылыы бэйэлэрин төрүт ааттарын сүгэ сылдьаллар дии омугун аатын сүгэ сылдьаллар онтон би тоҕо хахабыт төрүт омук ааппытын тоҕо сүгүппүппүтүй докумуонунан эмиэ чоно барта барта официально уларыйбыта Ариана этэрэ толору ааккын Эрэ Ариана Махшала Ариана Ахсынкы. Ээ, үчүгэйдиэ, маладьыас. Толору докумуонунан бартын сүкпүттэрэ. Ахсым толору ааккын эмиэ этэҕин да. Дьоттон эһиги ыал ханна билсибиккитий, хаһан ыал буолбуккутуй? Биһи оттон социальный сеть эйгэтигэр билсибиппит. Атох курдукта. Билиҥҥи ийэ курдук чаха. Аха, оттон атак доҕотторбут биир биир доҕоттордоох эбиппит. Университет Уопсай. Ол иһин ол да өттүттэн билсэн көрөн диye курдук дии. Билсибиппит. Мин булааны бэйэм предпринимательбын. Агентство недвижимостьтаахпын. Саян Эстейт диэн ааттаабытым бэйэм ааппынан. Эстейт диэн с перевода с английского недвижимость диэн Аны улла биһи куоракка барбыт, Дьокуускай куоракка уонна международный бизнес эмиэ барбын Таиландҥа дьиэтылыбыт. Вот, онтон оннотон мин бэйэм эттэххэ да Лыткина Саяна диэммин. Тоҕо девичьийбынан дьон пока. Уларытар эмиэ тустаахпын, уларытыахпын баҕарабын. Ол эбэтэр эттэххэ сахалыы туохха дьахтар өттүтүттэн, да, дьахтар диэн не обидно надеюсь да, бэйэн өбүгэнэн ылыахтаахпын. Бэйэн өбүгэн буолуохтаах. То есть эрин аатынан аҕа аха эрин өттүнэн ылбаккаҕын биир ньуччалыы ылахха эр өттүнэн ылан биһэҕин дьааккын. Оннук буолбакка эн бэйэн өбүгэҕин, бэйэн иһин биир дьонноргун өйдүү саныы сылдьаҥын бэйэн ааккынан хаалыахтааххын. Хэп ол иһин бу ыһылга мин ону күстээхтик үөрэтэммин, билэммин уларытаары сылдьабын эмиэ. Бириэмэ көһүннэҕинэ ону ол эбэтэр оттон куоракка төрөөбүт буоламмын Туймаада диэн тугулаары гынабын сүгээри. Уонна аҕа ууһум өттүнэн ойуун диэннэр. Ойуун кыыһа диэбит курдук. Бэйэҥ хайа дойдуттан төрүттээх? Мин була Уус Алдаммын, эбээм Өнөр. Эһээм була Кэптэни. Ол иһин аннук. Бэйэм ото куоракка төрөөбүтүм эрээр иһин бир Кэптэни Уус Алдан миэхэ чугас. Тоҕо диэтэр били оҕо ааһым онно ааһаан кыра эрдээхпиттэн онно үөрэнэн оскуолаҕа диэххэ да онно бүтэһик туохпун эмиэ онно бүтэрбитим. 11 Ол иһин иһин бир Уус Алдаммын диэн дэнэбин. Бэйэҥ ата билигин бу Мисс Новая Якутия диэн конкурска кытта сылдьар эбиккин дии. Бу туһунан оттон кылгастык билиһиннэр. Бу күрэх маннык кыттааччыга тугу биэрэрий дьэ? Оттон мин санаабар били эттэргэ дылы иһин бир билиҥҥи үйэҕэ киһи били биллиэхтээх, көрүллүөхтээх дии саныыбын сөп. Той то боростуйдук эттэххэ мин предприниматель быһыына иһин бир бэйэм эйгэбин, бэйэм детищебын биллэрэ таарыйа киирбитим ити конкурска. Ол таһынан оннук эрэ буолбакка, оттон хас биирдии кэрэ аҥаар бэйэтин сыаналыахтаах дии саныыбын. Ол ону көрдөрөллөр. Ити Мисс Новая Якутия. То есть эн хайдах бааргынан, ол мин боростуойдук эттэххэ уһун уҥуохтаах кыыс буотахпын, диэххэ да. Но мин оннук конкурска киирдим. Онон наһаа эмиэ үөрэбин, тоҕо диэтэр новая диэн. Били без каких-либо ограничений, эн олох вес тааны, били ыйааһынын оннун наада тоһуох, уһунун наада тоһуох, олох хайдах бааргынан бэйэ-бэйэҕин көрдөрөн диэбит курдук. Онкото чөй конкурс. Онно хас биирдии кыыс бэйэтин сыаналыахтаах, таптыахтаах, хайдах баарынан бу, бу эйгэҕэ көстүөхтээх диэн. Наһаа үчүгэй. Үтэһии дьиэ кэргэнинэн бу сахалыы эйгэлээх эдэр ыал буолаҕыт дьэ бэйэҕит туох үгэстээххитий дьиэ кэргэнинэн ордук ханна сылдьаргытын сөбүлүүгүтүй? Ачча. Тун тыаҕа таххабытын сөбүлүүбүт. Тыаҕа таххабытын сөбүлүүбүт. Айылҕаҕа таххабытын күүс-сэниэ ылынан, ыраастанан. Алаадьылаан. Алаадьылаан. Боростойдук оннук отто онно иһин биир боростой дьонно курдук отто киинэ онно манна дьабыт курдук. Киинэ паркаҕа дьабыт, игру сатадыга дьабыт оҕуна үйүн дьаччыбыт. Арианан ийэтин наһаа таптыыр, онон кылгас видеоны көрөн аахайын. Был света, ты говорила, последнее лето. Дьаана тимир курдукпун да? Суох, адьынах таас курдук компьютер. Кэм барахсан, таптыыбын эйгин. Унтуу диэн унтуу диэн нууччалыы Этэрбэс. Хата оҕоҕут үөрэтэ сылдьар эбит, сахалыы тыыны биэрэ сылдьар эбит. Бэйэбитин үөрэтэр. Аны били биир тыл баар дии. Били куһааҥҥа туттуллар тылы били өлбөхпаа киһи сыыһа тутта сылдьар тыла. Ким диэни туттааччыный? Ынырык. Ынырык диэн аха. Ынырык диэн куһааҥҥа дьиҥнэн. Ынырыгы ыҥырыма диэччилэр. Ону ол биһи эмиэ дьиэбитигэр сылдьаннар, о, ынырык улахан ини. Ийээ, эн хайдах буоллун? Ынырык буолбатах ээ. Эн дьиэ курдук. Көннөрөр хайыыр аха. Оны билэрэ буоллар. Бэйэтэ олох сахалыы тыыннаах кыыс. Сахалыы тыыннаах кыыс аа. Кыра мындыр. Бу билигин кэтэн кэлэрэ бу сахалыы тохпун кэтэн кэлэбин диэн бэйэтэ ииринэн кэлбит кинэ диэбит курдук. аҕай наһаа үчүгэйдик баттаҕын. Оннук курдук. Ата кити таас туһунан күлэх баай туох ийэм хоһоон үөрэтэ сылдьыбыта. Ону хоһоон үөрэтэ сылдьарыгар булаана хымнаҕас, майгылаах иин диэбит курдук. Абыс эрэ мин ийэм кытаанах иин курдук. Ол күнүттэн ол ыйытабын булаан ийэ кытаанах да оһох ардьанар таас курдук эйин кэрдиэтин. Чаттанник булан наһаа күлүлээхтик хаҥарар үлэһиттэ. Аспыт биэриигэ эмиэ биһиги биир кырачаан олоҥхоһут уол ыҥыра сылдьыппыт онно кыракый уол эмиэ бэйэтэ ылла даҕаны маннык хахалыы иитилээх буолан таххыбыт Ис-иһиттэн Кыра эрдэхтэриттэн маннык иккистээн кэлбит туу хайдах диэн маннык киһи өтө көрөр курдук оннуттан бу Ото сахалыы туохтарга мин биир кинилэр бэйэлэрэ таттаран тураннар бу холобура билигин тооку өйүн ханаалы көрөллөрө буолуо дии. Төһө көрөрүй? Сахалыы кинигэни да буолун холобура. Аха утуйаары сытан игин сахалыы били тохтор Кэпсээннэри Кэпсээннэри. Сибили кэпсээн бар дии ютубка. Ой. Ата интернет эйгэтигэр ааһар. Ол онно булла били били тохтары кэпсииллэр. Түбэлтэлэри саха туга түбэлтэ бөҕөтө баар дии. Улахан дьоннору кэпсииллэр. Уһун баайа тохти. Ону иин барытын көрөн истэр. Ой, оннук буолбута да хатта хоннугуй. Ото иһин биир кини кэпсиирин игин төрөппүттэр эһиги сэҥээрэр буолаҥҥыт оҕоҕут инник алгыы эһиэхэ көрбүтүн истибитин игин кэпсиир буоллаҕа дии. Дьиэ иһигэр олох сахалыы эйгэлээххит. Сахалыы оҕоҕутун кытта кэпсэтэҕит буоллаҕа дии. Аха, уонна ити биэриибит саҕаланыыта эһээтиттэн кини элбэххэ үөрэнэр диэбиккит дии. Аха, эһээтэ эмиэ били олох иитэр. Ону маннык туга элбэх баайа. Вопроһа наһаа элбэх. Ону били вопроһугар була оҕо вопроһута бир кыра оҕо ыйыты билбэтэ элбэх буолаа дии. Ону ону ыйыталлара хайгыларыгар була эһээбит наһаа үчүгэй маннык сиһилээн кэпсиир. То есть күн диэн тугуй диэп а күн диэн тыгар буолбатах. То есть күн хайдах кэлбитэ, хантан туохха көмөлөһөрүн, күн уоҕата буолар биһи уох буолуохпут инник барта олох быһааран быһааран кэпсээн биэрэр ол иһин били бэйэтэ ол өйдөбүлэ олох маннык киэн Син биир это ол оҕоҕо син биир быһааран биэрдэххинэ ордук ылынар буоллаҕа дии. Биһиги ол видеоттан эмиэ бу түгэҥҥэ көрөн ааһыаххайыҥ эрэ. Мин нуччалыы этэн иһэбин сөп, тыллары онон сахалыы этэҕин. Облако диэн тугуй? Былыт. Дом диэн ким буоларый? Дьиэ. Соль диэн? Туох диэний? Туус. Чэ, эһэтэ этэрэ ыарахан тылы, Ариана. Жопа. Чэрэ. Күйэх, күйэх. Дьонно барак. Ким? Сыня. Голова. Тебе? Шкаф. Шкаф диэн тум билбэтин да. Билэрин гынан баран шкаф диэн эмиэ нууччалыы. Дятел. Тоҕой. А, то голубь. Эн нууччалыы саҥарыахтааххын ээ. Голубь. Кому? Голубь диэн эмиэ нууччалыыта. Голубь. Голубь диэн нууччалыыта буо да. Ага. Сова. Не? Хахан. Хахан, ненечерге. Ворона. Ворона. Дурак. Знаешь, минньигэстик олох кини хата кимнээҕэр олох хахалыы билэн дии. Түөрт саастаах диэтэххэ дии. Эсэрдэ холлуу видео буолан сөп буллаҕа дии. Ото тини монтажтыыр кими? Дьэрэ. Уһулааччы оператор. Биһи бэйэбит монтажтыыбыт. Ол эрэн мин били предприниматель быһыытынан бириэмэм тиийбэт буолан иһин бир ысымыамнаахпын. Аны хороҕор онно көмөлөһөр хайыыр диэн Ото үйэтитиллэн хаалан хаалара үчүгэй баай буолла. Дии кэнники улааттаҕына көрө Били ийэбит этэринэн, мин бэйэм ийэм этэринэн тохтер. Наһаа күлээхтэй хаҥара бартын хурунан истир. Били улааттаххына, улааттаҕына бэйэтигэр кэпсиэн диэн наһаа күлүүлээҕэ. Онну курдук үлэһин хуруммакка оттон маннык видеонан диэби курдук хотя бы хааларын гына. Ото холобура ити баайы ыскаап диэн ити нууччалыы тыл ээ диэн үчүгэй этэр диэбит. Ити кини хантан итини билэн, көрөн, уһуйааҥҥа дуу, бир эһээтэ дуу. Уһуйааҥҥа да буолуон сөп, ол эбэтэр биһи билбэппит бу хайдах. Би бэйэбит тусуһуйааччы. Тугу үөрэтэллэрин диэби курдук. Ол эрэн эһээтэ эмиэ били нууччатыттан кэлбит тыл, нууччатыллыбыт тыл диэн бир эмиэ этэр. Ол эрэн бэйэтэ эмиэ билэр. Дьикти баҕайы токкуйдуур. Оны ити мэхчиргэ диэбэккэ хаххан инде көрүүтэ буоллаҕа дибиир. Оны элбэх киһи билбэт диэ. Ото күннээҕигэ манна холобура бэйэтин көрбүтүн кэпсииригэр эмиэ олох инник саха тылын бүтүннүүтүн туттан кэпсиирдэ. Оттон орох оҕолору билиэ хайыыр. Олох хака кыыс эрээри тоҕо хахалыы хаҥырбатай. Индия курдук били олох бэйэтэ маннык хайыыр. Тоҕо аха били возмущается диye курдук үчүгэй эттэххэ кини хахалыы билиэхтээх этэ буоллаҕа дии индия Тын оҕолор сисэмэлиэх курдук да Ону курдук. А так өтөй дөбөп була уже били хара ньуччалыы көһөн биэрэр бэйэтэ. Ньуччалыы хаҥарам киирэн барар. Ото тугунан жарыгырарын ордорору кини холобур уһуйаан кэнниттэн дьиэтиэ кэлэн. Гимнастика дьэ кини. Гимнастика дьэ отут дьиэти кэллэҕинэ уруһуйдуур. Ону мана оҥоробут. Билиэккалар оҥоробут. Үксүн уруйдаан таххар. Хас саахтан гимнастика аһарда? Бу былырыҥҥыттан дьаҥалаабыт. Түттэн булайы бу айын отуйугар биэһин туолар. Былырыҥҥыттан дьаҥалаабыт. Ото оны үчүгэй диэн туох дьыссаадыгар бэйэтэ бар. Бээлэрэ кэлэн ылаллар, онно же ол спортивнай залларыгар дьарыктанар. Биһи ол киһэ уһуйаан кэнниттэн илдьэн биэрбэппит. Ол иһин бир ылыйар булаа дии көрөҕө. Ол иһин ол төт. чаастан примерно ол киэһэ ылыахпытыгар дылы ону дьарыктаан аҕалаллар. Это оҕо иитиитигэр бу бэҕит көрүүгүтүнэн эмиэ дьэ биһиги бэҕит курдук эдэр ыалларга баҕа санааҕытын тиэрдэн кэбиһиҥ дии. Тын тиэхтэһүү. Оҕолоргутугар эбэ бириэмэти биэрин. Телефон интернет телефоҥҥа олордум олордуман диэхпин баҕарабын. Эдэр ыалларга Элбэхтэ кэпсэтин. Элбэхтэ элбэхтэ кэпсэтин, онньоон, айылҕа атаххын. Так, туох тиэхэһэбий? Активный отдых. Чугас дьоноҥгутун кытта элбэхтэ сылдьын. Оҕобут онно көрөргө курдук биир сиргэ олорбот олох хастыы сылдьар. Аха, ол иһин аҕатын кытта онно били физика өттүтүнэн деген ону маны эксперимент бөҕө оҥороллор дьиэлэригэр. Ба, ол иһин аннык оҕону хайыннарыахха наада дии саныыбын. Интерес үөскэтэн. Аха, үөскэтэн, онтон саха тылын өрө тутуохха наада. Биирдии ыал саха ыала иһин биир оҕото хаҥарыахтаах дии саныыбын. Ычча тыла иһин биир оҕо иһин биир хаҥарыа. Рано или поздно хаҥарар. Сөп дьэ махтанабыт. Эдэр ыаллар биһиэхэ бүгүн кэлэн биэриибитигэр ыалдьыттаабыккытыгар бу курдук ото төрүт тылбытын, төрөөбүт тылбытын өрө тутаҥҥыт, оҕотун бу курдук сахалыы эйгэҕэ иитэ сылдьыҥ диэн биһиги эһиэхэ баҕа санаабытын тиэрдиэтибит. Ариана наһаа үчүгэй тулуйан олордо. Кэлбиккэр махтал. Оннуттан аҕыйах сылынан эмиэ көрсүөхпүт. Кэлэ сылдьаарын ыҥырдахпытына. Оннуттан Билиитэ көрүүтэ өссө элбиэ диэ. Оннук ээ. Кэлэн элбэх киһини саха тылыгар өссө учууталы буоллаҕына биһиги сахабыт сирэ сайдыы буоллаҕа дии. Оннук. Дети курдук биһиги маҥнайгы түһүмэхпитин түмүктүүбүт, сотору кэминэн угуйук кэннэ өссө көрсүөхпүт. Онон биһигинниин биир эйгэҕэ буолуҥ. Кылгас угуйукка тохтоон аастыбыт, эһиги күөх экраҥҥытыгар эйгэ дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэриини көрө олороҕут. Дьэ, республикабыт бары киинэ тыйаатырдарыгар бүгүҥҥэттэн Диодорова сүүрүк утары диэн киинэ саҕаланар. Биһиэхэ бу киинэ сүрүн дьоруойдара киэҥ туттар спортсмеммыт, Паралимпийскай оонньуу үрүҥ көмүс призера, аан дойду уонна Европа чемпиона, спорт үтүөлээх маастара Анастасия Диодорова күн күбэй ийэтинээн Людмила Николаевна Диодорова ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Бастаан туран киинэ сүрэхтэнэринэн этитисинэ эҕэрдэлиибит. Бастаан киинэни Москваҕа көрдөрбүттэрэ уонна бу нэдиэлэ саҕаланыыта Дьокуускайга сабыылаах көрдөрүү эмиэ буолбутуй. Онон киинэни бастаан ханна көрдүгүтүй, хайдах ылынныгытый? Мин Киинэни бастаан Москваҕа бу муус устар икки күнүгэр буолбута. Онно мин туман курдук хорох өттүн олох да өйдөөбөт наһаа долгуйан барыта бу биһиги олохпут туһунан буоллаҕа дии и ол иһин хайда эрэ киинэ курдук буолбакка маннык туох эрэ домашний хроникабы көрөр курдук көрбүтүм. Онтон бу 14 киһилааҕа уже манна Дьокуускай куоракка буолбутугар дьэ өйбүн-төйбүн булан дьэ ымпыктан-чыппыктан көрдүм. Уонна били хороҕу өйдөөн көрбүтэн хайа бу маннык баар этэ дуо диибин. Ол оннук курдук аан бастакы көрүү наһаа долгутуулаах эбит. Аха, то бу киинэни бастаан уһулуохтарын иннинэ син биир киинэ режиссера эһигини кытта бу сценарийгин бигэргэппитэ дуу хайдах этэй дьэ бэлэмнэнии үлэтэ хайдах ааспытай киинэ уһуллуон иннинэ? Киинэ уһуллуон иннинэ биһигини бу 19 сыллаахха эти Сандал Баишев билсиспитэ аан бастаан. Биһи кинини ол тухары билбэт буоллахпыт дии. Кини мин били чугас подругам племяннига. Онно ол кини олох наар биһи туспутунан кэпсээҥҥэ улааппыт. Ол иһин буоллаҕына Олох аймахтарын курдук буолла. Аан бастаан көссөн баран кинини хадары ну бэйэбит киһи курдук. Ол иһин үчүгэй оннук кэпсэтэн-ипсэтэн кини онтон ол биһи олохпутун үксүн билэр, били Настя ханнык кыайыытын онтун-мантын барытын били эдьиийэ кэпсиир буоллаҕа биһиэхэ сылдьыбытын, ханна бырааһынньыктаабытын Настя били кыра эрдэҕиттэн ол иһин буоллаҕына бэйэбит киһибит буолан киниэхэ вот олох итэҕэйэн, эрэнэн барытын ити киинэ суруйан таһаарбыт. Оттон бастаан бигэргэппитэ дуу бу сценарийы суруйан баран бу маннык буолаары гынна диэн көннөрүү игин баара буолуо дуо? Ото кини биһиэхэ сценарий суруйан ыыппыта. Онно Мин өттүбүттэн мин тууда көннөрбөтөҕүм. Тоҕо диэтэххэ, өйдүүр буоллаам дии бу документальный киинэ буолбатах. Бу уус-уран киинэ, ол иһин хин биир туох эрэ кыратык туох эрэ эбиилээх, көҕүрэтиилээх. Биһи буолла просто бэйэбит били туохпутун киниэхэ итэҕэйэн биэрдэхпит ити материалларбытын, ити туох хаартыскаларбытын, ол бэйэбит олохпут туһунан кэпсээн кэпсээммитин. Оттон Настя хайдах этэй? Аха, бастаан көрөргөр төһө долгуйдуҥ, хайдах эбитий дьэ? Долгуйбутум ахан. Уонна кинини көрөрбөр олох туохха кириэһэлэҕэ батары киирэн баран тыыммакка көрбүтүм. Онно бу иккистээн маама эппитин курдук көрөрбөр дьэ хайдах ити артыыстар онньуулларын игин көрбүтүм. Олох үчүгэй баайда көннүүр эбиттэр. Машенька олох мимиката ынырык үчүгэй. Онно ким Ириналаах Федот эмиэ үчүгэй баайтык бартын эмоцияны көрдөрөн, хайаан бартын үчүгэй баайтык онньууллар. Онно Татьяна Арынгольд сонньообута буоллаҕа дии. Онно иһин биир бу маннык үтүөлээх артыыстар быыстарыгар Машенька олох үчүгэйдик көстөр. Иһин киниэхэ улахан махтал. Үчүгэй баайты кэпсиирин маҕан хасыарда бу биһиги ханаалбытыгар эмиэ кэлэн ыалдьыттаабыта. Оны кэпсиир үксүн Настя хайдах тутта хапта сылдьарын игин үөрэппитим диир. Үчүгэй баайдык көрдөрбүт. Наһаа майгыннаппыт аха. Хамырын көрбүтэ буолуо дии. Бу кыдьык дьүһүнүн даҕаны майгынныыр курдук дии көрдөххө. Аха. Ити Сандал Башев режиссер кастинг ыйын оҥорон хайаан талбыттара. Дьэ бу киинэ сүрүн тыллара итэҕэй, эрэн, кый диэн дии. Дьэ буттун эһиги бу элбэххэ итэҕэйэр, эрэнэр буолаҥҥыт бу элбэҕи аастаххыт олоххутугар. Онто олохпутугар элбэх улахан араас ыарахаттары аастахпыт дии Ариан особенно бартын иһин биир билэр була бу Настялыын бииргэ лааҕырга сылдьан диэн хайаан диэн биир сайылыкка улааппыт дьоннор буоллахтара дии. Ол иһин иһин биир биһиги бу историябытын бу Настя туһунан биһи олохтоох биһи ити туохпут дэриэбинэбит дьонноро бары билэллэр. Настя кинилэр харахтарыгар улааппыта. Ол иһин били хайдах эрэ өссө долгутуулаах. Кинилэр били көрүөхтэрэ дии. Кинилэр көрөннөр дьэ туох дииллэр эбитий? Хамай куттала ол бар. Ата көмөлүгэ тахса иликтити бэһээ дьыбыккытто. Сүрэхтэн иликте. Киинэбит премьерата бүгүн саҕаланар, бүтүн Саха сирин үрдүнэн. Төҥүлүгэ 19 чыһыла тахсабыт. Онно биэстэн онно хэттеттен киинэ буолар, киинэ көстөр, биһэн навар буолабыт. Онон биир дойдулаахтарбытын алах кэлэн, үчүгэй байтык көрүүн уонна дьэ туох бар ассанкаатын бартын турарарын. Оннук буолааттан билигин республика үгүс дьонноро даҕаны бары кэтэһэ сылдьар буолуохтаахтар. Бүгүн киэһэ биһиги медиаттан киинини көрөөрүбүт долгуйа сылдьабыт. Билиэт ылбыппыт, аха, Дьон онтон кэпсээнин иһиттэххинэ киһи харах уута суох кыайан бу киинэни көрбөт диэн этэллэр. Киһи өссө төгүл өссө күүскэ бу дьиэ кэргэнин сыаналыырга үөрэнэр диэн этэллэр. Аха, эһиги оттон бэйэҕит онно олороҥҥут эмиэ олох тэбис тэҥҥэ көрөөччүлэри көрбүт кытта тэҥҥэ көрдөххүт буолуо дии бу Дьокуускайга кэлэн бараҥҥыт. Дьокуускайга кэлэн баран көрөөччүлэр кытта тэҥҥэ олорбуппут уонна суох кими да тула көрбөккүн экраны эрэ көрөҕүн. Киһи барытын ото атын дьоннор баҕар маннык тулаларын көрө ким хайдах реакцияларын көрө олорбуттара буолуо. Мин буоллаҕына тус бэйэм олох ол киинэҕэ маннык киирэн хаалан баран. Мин вообще оннук киинэ көрөр идэлээх бу оҕолор күлээччиктэр. Мама эн хайдах ити сходу киирэн хааллын дииллэр. Мин киирэммин дьолох барыларга переживайдан ытан соҥон онно бүтэбин. Араас киинэлэргэ барытыгар. Эпоттон бу Настя тиэн Мин киинэлэргэ эгин олох ытааччым хоох. Онна отон бу киинэни иһин бир көрө-көрө ытаабытым. Иккистээн эмиэ өссө өлбөхтө ытаабытым буолла. Онна ото иһин бир маннык аҕам игин туһунан көрдөрбүт буоланнар иһин бир ахтабын игин буоллаҕа дии. Ол иһин маннык моменнарга хатаан тутумматаҕым. Оттон бэйэҕит бу дьиэ кэргэн туһунан кэпсээн, бииргэ төрөөбүт эдьиийдээххин Вика диэн дии? Вика онно убайдаахпын Дьулус диэн. Аа, Дьулус, ол туһунан кэпсээн эрэ баҕаста оннук бар дьоҥҥутугар. Ой, мин соторутааҕыта икки сэбэ буолбутум. Аха, Вика уолламмыта. Дьулуһум эмиэ уоллаах, уола почти 10 саастаах, уонна бу билигин эмиэ биһи дьиэ кэргэҥҥэ кырачаан киһи кэллэ. Инньэ гынан олох үөрүүбүт муҥура суох бу муус устарый туох айылаах ый биһиэхэ. Биһиэхэ бу киинэбит таҕыста, аны туран ити наһаа үчүгэй бытикааны киһи кэллэ, олох бу уже ахтаҕай сылдьабын. Кинини роддомтан таһараат да манна көтөн кэлбиппит. Ото дьулуспут буоллаҕына бу туохха этэҥҥэ СВО-ҕа баран кэлбитэ. Билигин үлэ үлэтин көрдөнө сылдьар. Вика буоллата эдэр мамочка буолан оҕотун көтөҕөн бара сылдьар буолла дии. Настя төбөтүн туһунан бэти кэпсиэ. Мин дьоллоох эбээбин. Тугу кэпсиибиний? Атын хайдах улаап хайдах улааппыккыный бэйэн дьиэ кэргэҥҥэр туһунан. Ата сайылыкка сайын аайы кэлэр буоламмыт наһаа үчүгдүк маннык бары бииргэ буорга буккулан диэбит курдук. Ити двоюродный эдьиийдээх убайбын кытта үчүгэй наар онньуур этибит. Ону муну бартын онньуур этибит. Сайылыкпыт ынырык киэн, ынырык улахан. Онно үчүгэй баайтык бартыгар сүүрэн көтөн. Ынах тыллаах дьүөдэҕэ сөтүөлээн диэ. Ынахтары баран көрдөөн диэн дии курдук үүнүүлэри тутан оннук чэ оннук үчүгэй баайтык улааппыппыт уонна сайылык баарыгар үчүгэй баайтык маннык хайыыр этибит. Атын хаамай счастливый момент онно аастаҕа дии. Аныырга игин үчүгэй баҕайы. Оннуга. Улаатан уже отпускын кырык баай буолар. Улахан спортка сылдьар буолантан кылгас бириэмэ кэлэн барааччыгын. Мен өйдүүбүн. Лааҕырга бииргэ оонньооппут, футбол оонньооччубут, наһаа үчүгэй футбол оонньуур. Сайылыкка манна хачыллааччыбыт, Вика хаамы Эһээбит наһаа үчүгэй улахан хачыл оҥорбут дии. Онно тиийэммит эмиэ оонньооччубут. Хаамы ырааҕыттан Вика станар баһылаата буолаттан ол кэнниттэн Настя буолааччы, ол кэнниттэн биһиги дьэ. Хотторор этим Вот. Биир лааҕырга эмиэ Дабааҥҥа эмиэ дьыппыт Чурапчыга диэн, онно эмиэ өйдүүбүн. Уолаттар хатаан харбааппы пулаа диэ. Кыыспыт нөҥүө тахан Кини онно уже сборныйга киирэн дьарыктана сылдьар бириэмэтэ буоллаҕа дии, ол эмиэ аҕатын кытта баран. Вот. Настя үчүгэй баатык хахалы хаҥарар дии бу киһи бу күннэргэ оттон күөх экраҥҥа даҕаны араас интернет ситимнэригэр киһи көрөн кырдьык хайгыы көрөр. Маннык нууччалыы эйгэҕэ улааппыт, билигин дойдубут тэбэр сүрэҕигэр төһө даҕаны олордор олох хахалыы кэпсэтэр дии. Дьиэҕит иһигэр хахалыы эйгэлээх, өрүтүн хахалыы кэстэҕит. Хайдаҕый? Так кэпсэтэбит гынан баран маннык туох диэххэ сөбүй кыра фразаларынан диэбит баран чэйдэ кут эбэтэр туруор диэбит курдук онно бу метроҕа игин айаннаан иһэн тугу эрэ секрет таһабыт игин тылгытынан диэ Онно манна кэлэн хааллахпытына бары өйдүүр буллахтара дии. Онно иһин биир хайдах эрэ умнан кээһэбит, онно бэйэбитин кытта инник кэсэтэбит. Умнан кэбиһэбит була тибэрдиэр сахалар сылдьалларын. Уонна били кистээн кэсэтэр курдук кэсэтэбит буолла дии. Онон биһи ити хаамай үчүгэй сайылыкпыт, көлөркүбүт мин онно төрөөн үөскээн улааттаҕым дии эмиэ кыра сылдьан титумулга көһүөххэ дылы. Ол онно хаамай били күүс ылар хирбит ол күөлэрки. Сайылыкпыт, онтон олох били энергия ылан, хайаан да биир да хонукка буоллар кэллэхпитинэ баран хонон өрөөн мастия бүтүөр утуйан күүс ылынан барабыт. Онута дьиэ кэргэнинэн өрүүтүн бииргэ түмсэбит диэн этэн турардааххыт дии хаһан даҕаны буоллун хайдара маннык бииргэ төрөөбүттэри кытта улахан бэйэ-бэйэҕэ тардыһыы, сыһыан эһи кардыгытыгар баар. Настя, ити туһунан дьэ бииргэ төрөөбүттэрин тустарынан. Биһи аты Саҥа дьылга наар бары бииргэ мустан көрсөбүт. Эдэх эрэ инник традиция буолан хаалбыт. Саха сирин Саҥа дьылын көрсөбүт киэһэ алта часка обязательно. Ага, онно остуолбут барыта дьэ дьоннорбут ыыппыт күндү астара. Дойдугут аһа. Хаан, харта, туох барыта. Аха. Туох сахалыы астар барыта буолаллар. Онно туох баар бэрэскибитин алаадьыбытын, онтубутун били муха сылдьыбыт аспытын барытын таһаарабыт. Дьэдьэн барыанньата диэн тахсар. Ото бу дьэ иһин биир оҕо улахан ситиһиитэ дии. Син биир төрөппүттэн улахан тутулуктаах. Аха бу туһунан Людмила Николаевна туга этиэҥ этэй? Төрөппүт оҕотун иһин биир бэйэтин кытта сирдиир, кини сөбүлүүр дьарыгын таба көрөн, салайан биэрэр буллаҕа дии. Оттон мин бу Настяны кыра сырыттаҕына, били ханна да ылбаттар этэ буолла дьон ол күүспүнэн иһин биир онно-манна ыллата да сатаабытым, үҥкүүлэтэ да сатаабытым, уруһуйдата да сатаабытым. Онно то ол хайгы-хайгы туох да табыллыбат буолла дии. Настя билигин өйдүүр ээ ол. Хоско хаайан баран били музыканы, минусовканы холбоон баран тахан баран хаалаллар буолла дии. Дьэ, онно дьэ старательно микрофонунан били ыллыыр буоллаҕа дии. Ону туох этэй Викабын эмиэ хорга ким биэрэ сатаабытым э били сольфеджио но ылбатахтара хаатар хорга ылбаххыт дуо диибин барыларын оннук хайыы сатаабыппыт оттон билигин Настя оттон били спортка кэлэн баран иккиэн бэйэ-бэйэбитин наоборот били иитиһэ сырыттахпыт дии. Настя сүрэҕэ диэтэҕинэ мин барыахха диибин, мин тугум эрэ төбөм игин ыалдьарым була суох, мама бу тренировканы көтүппэппин барыахха хайаан даҕаны диэн. Ол оннук Тэҥ үлэттэн диэ. Аха, бэйэ-бэйэбитин тардыһаммыт ол хүрбэ сыл бииргэ сырыттыбыт спортка. Улахан спортка. Тэҥҥэ бииргэ диэ. Бииргэ көрсөҥҥүт аастахыт дии. Ото итинник хим биир төрөппүт били хайда эрэ ыһылайар, хим биир ханнык эрэ кэмҥэ ыһыктынан даҕаны кэбиһиэҕин санаата баар буоллаҕына итиннэ киһи туох санаа кэлиэн нааданый төрөппүккэ? Ото биһи буоллаҕына били кэлээт даҕаны тута били улахан спортка киирэн хааллахпыт дии. Онно кинилэр били профессиональный спортсменнар өйдүөхтэрэ, кинилэр бары туох этэй биир тренировканы көтүттэххинэ уже көрдөрүүн кыра буолан тахсар буолла дии. Ону мин хайда эрэ били тустуу кэргэннээх им буоламмын биһи биһи диэбитинэн спортсмен боҕото ааспыта, кинилэр ол историялара, поражениялара, кыайыылара, хотуулара барыта биһи остуолбут тула кэпсэтиигэ аастаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына уонна били папабыт били олимпиадаҕа иин киирбэтэх, били хомолтото диэн барыта ити барыта иһин биир поражение яха күс биэрэр диир. Ол ону хайааммын бэйэм олох бэйэбин хомунаммын олох үлэлээх киһи курдук сырыттым. Үлэ курдук. Ол иһин ситиһии кэллэҕэ. Ол иһин ситиһии кэлэр. А то кыратык бэйэн хүрэҕэйээтин да хайаатын даҕаны туох даҕаны ити или ыадьан хааллаххына аны оҕоҕун харыстыыгын олох ыадьыбатын диэн. Ыарыйда даҕаны ити ыйы ыйынан бэлэмнэммит түмүгэ эмиэ барыта ааһан хаалар. Имин наһаа кэсээргин. Үгүс үгүс төрөппүт оттон холобур оҥостон дьаһартаҕына туора ситиһии кэлэр буоллаа дии. Ото төрөппүт оҕотун хайаан да өйүөн наада буоллаа дии. Хатаатын сатаабатын олох били бэйэтин суолун булуор дылы хайыыһатыан наада. Арыллы хидьэн наада. Оҕону кытта то күүстээх ситим наада буоллаҕа дии уонна. Дьэ бүгүн бүгүн премьера, бүгүн дьэ республикабыт бары киинэ театрдарыгар киинэ тахсар. Долгуйуу бөҕө буола сылдьар буолуохтааххыт олох бүгүн элбэх киинэ театрын кэрийэргит буолуо. Планынан элбэх баа кинотеатр бар. Бартыгар успейдаан сылдьыахпытын наһаа баҕарабыт. Дьоннору көрөн, иһин биир хайдах эрэ хирэйдэри инигин көрүөхпүтүн наһаа баҕарабыт, интэриэһиргиибит. Онно иһин биир хас биир киһиэхэ мин санаабар бу киинэ туох эрэ бээлэрин тостарынан иһин биир көрдөрөрө буолуо дии саныыбын. Үчүгэй бары семьяна нигин барын көрүн харабын. Үчүгэй диэттэн. Улахан спорттан бу быйыл бүттүн дии. Былырыын так иллэрээ сыл официально. Официально ыллыраа. Атын бу быйыл бүтэһик Чолбон бассейныгар бүтэһик харбааһын буолбут. Онно мен дьон наһаа элбэх киһи тоҥоруһу мустубут диye көрбүппүт эмиэ. Ону хайдах ылыммыккыный? Чөй баайтык ааспыта. Онно ити күрэхтэһиигэ игин манык тумбочкаҕа турдахпытына на старт онно манык гудок хайыыр буоллаа дии. Онно доктор организатордар манык обратный отчет трибуна аахпыта. Онно барта этим мурашка болон хаалбыта. Үспөйдөөн толкуйдуун бииргэ ыстанабын дуу, эбэтэр биир кэнниттэн ыстанабын дуу, тахтанабыный диэн толкуйдаабытым. Онно Иһин бир үчүгэй баҕайы түгэн ааста миэхэ олох памятный момент. Умнуллубат дии. Олус үчүгэй да оттон өссө төгүл бүгүн киинэ сүрэхтэнэр күнүнэн эһигини эҕэрдэлиибит. Бүгүн кэлэн биһиэхэ үчүгэй бааты кэпсээбиккитигэр махтанабыт. Хадыр киһи эрэ кэпсэтэ олоруох курдук. Бириэмэбит түмүктэнэн хаалла. Онтон Сахабыт сирин Сахабыт сирин олохтоохторун оттон бука барыгытын бу киинэни көрүн диэн сүбэлиибит. Уонна тускутугар эмиэ маннык бэйэҕит олоххутугар элбэҕи ылыныаххыт диэммит эрэнэбит. Биһи кылгас угуйка баран эрэбит, оттон бу кэнниттэн салгыы өссө интэриэһинэй ыалдьыттары күүтэбит. Уонна биһигини кытта бииргэ буолун, аҕыйах сөкүндэнэн көрсүөхпүт. Биэрибитин түмүктүүр үһүс түһүмэхпитин үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Ол курдук дьэ биһиги ханаалбытыгар хас субуота ахсын эн сулускун диэн аҕам саастаах дьоҥҥо анаммыт биэрии баар. Дьэ көрөөччүлэрбит долгуйа күүтэр буолуохтааххыт. Дьэ сахабыт дьоно олус даҕаны талааннаахтар диэн киһи сөҕө махтайа эрэ көрөр. Бүгүн биһиэхэ эн сулускун финалыгар ааспыт аҕам саастаах кыттааччылартан биирдэстэрэ педагогическай үлэ бэтэрээнэ, култуура үөрэхтээһин туйгуна, учууталлар учууталлара бэлиэ хаһаайына, Хаҥалас улууһун Нөмүгү нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Пелагея Петровна Семенова кыргыттарынаан Октябрина Николаевна Третьяковалыын уонна Ольга Николаевна Кокорина уонна сиэн кыыс Катя Иванова ыалдьыттыыллар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Это бу Пелагея Петровна аан бастатан биһиги күрэхтэһии туһунан кэпсэтиэххэ. Дьэ бу күрэхтэһиигэ кыттарга эйиэхэ ким эрэ өй укпута дуу, бэйэҥ эбэтэр иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санааҥ дуу? Үтүө күнүнэн. Бу бу күрэхтэһиигэ оттон бастаан аан бастаан пандемия иннинэ кытта сылдьыбытым. Биир тууру ааспытым. Ол гынан баран пандемия буолан хаатта салҕаабатахпыт буоллаа, салҕамматаҕа. Ол иһин буоллаҕына быйыл кыыһым бу маннык тахарын көрөн баран улахан кыыһым Саргылааным эттэҕэ дии. Бу салҕаабаккын дуо диэн Алгыы. Ону мин Сарганы салгыыбын, чэ алгыыһыкпын диэтим. Ол курдук бу манна тиийэн кэлэ хааттым. Холонон көрүөххэ диэтин. Уонна финалга тиийдин. Оту уонна алҕас финалга тиийдим. Алҕас тиирэшэбэ. Нөмүгүттэн айаннаан кэллин. Нөмүгүттэн айаннаан кэлэбит буоллаа дии. Чаас тота. Нэдиэлэ айы кэлэҥҥит. Кэлэбин буоллаа дии. Такси. Такси. Такси билиҥҥи уйаа такси барахсан абырыыр. Оннуга. Это бу бочуоттаах сынньалаҥҥа барыаҥ иннинэ эн бу оскуолаҕа оҕолору сыанаҕа туттарга хаптарга дьэ үөрэтэҕин, музыкаҕа үөрэтэҕин. Оҕолору кытта үлэлиир дьэ хайдаҕый? То оҕолору кытта үлэлииртэн дьоллоох үлэлиир буоллаҕа дии. Ол гынан ыарахан. Атын бэйэм кырдьык оҕо эрдэхпиттэн ырыаны тойугу наһаа туох идэ курдук туу. Чэ бэйэм баҕалаах этим ырыаҕа тойукка. Ол курдук оннооҕор Малтааныга ол кыра хааспар ыалбыт уола оччолорго кыра буолла мин биэстээх алталаах кыыспын онуоха ыалбыт уола киирэн оһуохайдатар сарсыарда аайы киирэн ол иһин буолана ити оһуохайдатан куоласпын арыйа ааспыт быһыылаах быһыы диибин уонна ол кэмҥэ оттон нэһилиэкпитигэр оччолорго ыраах Малтааны иһиргэ олоробут онно кыра кыра учаастак ыанньыксыттар туохтара ферма үлэһиттэрэ. Онньа гынан онно олордохпутуна ол ол уол киирэн онно куһухайдатар этэ. Уонна көрдөхпүнэ билигин санаатахпына олох бары тойуксуттар, игин ырыаһыттар игин бааллар эбит уонна оһуохайдьыттар бааллар эбит. Онон миэхэ били кыра эрдэхпиттэн иҥпит дуу диэхпин баҕарабын. Уонна буолла хомуска оонньууллар этэ биир Маннык дьукаах ылбытыгар Ааныска диэн эмиэ үчүгэй баҕайы хомустаах, ол гынан ыарыһах ыаллаах этибит. Ол кини хомустаах хомуһун дьэ көрөн уонна буоллаҕына онно туохха арҕаа арҕаа дьиэ диэн билэбит. Ол арҕаа дьиэҕэ буоллаҕына улахан уус оҕонньор олорбута. Ол уус оҕонньор ол хомуһун ылан Ол Ааныска оонньуур этэ. Ону биһиэхэ булана биэрбэттэр буолла. Ол кинин булана былыргы былыр наһаа ыарахан ыарыы баар этэ. Сэллик диэн. Ол, ол иһин хомустарын биэрбэттэр этэ. Оны диэбэр тахамын мин тугунан чыыппааны кыһаммын хомус оҥоро сатыыр этим маннык тыаһатан тыҥкыр-тыҥкыр тыаһыыр. Оны онон оонньуу сатыыр этим. Оннук. Ырыа чоҕун олоҕун кыра эрдэххиттэн эйин кытта Ол оннук ол кыра эрдэхпиттэн ырыаҕа тойукка оннук убанан убаммыппын дуу хайаабыппын дуу. Тиийэн кэллим. Бачча ааспар. Онтон оҕолорун тустарынан хайыахха кэпсэтиэххэйин дьиэ кэргэнин туһунан оҕолоргор эмиэ Жордан оттон эмиэ музыка ырыа эйгэтэ сыстыбыта дуо? Оттон дьиэ кэргэммэр буоллаҕына туох диэххэ сөбүй били оннук ыллыы сылдьар оҕо суох. Ол гынан баран миигин баҕар туйахпар хатарыа диэн баҕа санаалаахпын. Бу Октябрина Николаевна диэн балтым кыыһым. Уосуйанын булна бу икки бу оҕолорум буллаҕына бэйэм ииппит оҕолорум. Бэйэм үс оҕолоохпун. Ол гынан баран бу оҕолор ийэлэрэ куһаҕан буолбутун кэнниттэн мин ыламмын бэйэм иттэҕим дии. Балтыларбын ыламмын ииппитим. Ол иһин буоллаҕына алҕас балтым да диибин, оҕолорум да диибин. Онон буоллаҕына дьэ бу Октябрина Николаевна маамата туох этэ, баспытаатал этэ, десака иитээччи. Ол гынан баран дьэ бу миигиттэн кини музыканы ыллаҕа дии. Музыка иитээччинэн билин десака үлэлии сылдьар. Уонна оттон манна көргө-нарга оҕолору чаттарга таһырыттаҕына ити оһуохай этэр. Уонна конкурска кыттыннарар этим, урут онно тойуктатар этим. Ыллыаҕа диэн баҕалаахпын. Аны бу бу улахан Марианнам кыыһа баар бу. Катюша эми ырыаҕа тойукка чугас курдук. Уонна оттон хотуртаата киинэ уһуллубута, ол киинэ билигин бара турар. Бу манна улахан экраҥҥа. Буолан көрүөххүт. Уонна Ольгам буоллаҕына оҕолоро ыллаабаттар гынан баран Ольгам туох оҕону иитээччими диэххэ буолла попечительство да вот онон буоллаҕына элбэх оҕо талааны син биир арыйсар буолуохтаах диэн мин баҕалаахпын оҕо оҕону иитээччи буоларын быһыытынан диэххэ Пелагея Петровна бэйэн оҕон биир саастааххын оттон бу кэргэнин туһунан ыйытыах Мин буоллаҕына культпросвет училище диэни былыр 66 сыллааха бүтэрбитим. Бүтэрдээт бүтэрэр сылбар туохха Амма улууһун Хомосун нэһилиэк тахсаммын практикаламмытым. Гос практика диэн баар этэ былыр. Ол онно тахсан практикалана сылдьан кэргэммин көрсөммүн сайыныгар экзамен туттаран баран кэргэммэр тахан ыал буоллаам дии. Ол тахсаммын үс оҕолонон сэттэ сыл онно ол Хоморсун нэһилиэгэр ходуругунан үлэлээбитим. Кулуупка. Аа, кулуупка. Онно үлэлээн баран тиийэн кэлбитим дойдубар. Эмиэ кыһалҕа курдук этэ. Ол иһин тиийэн кэлбитим уонна онно кулууп үлэтэ суох этэ. Ол иһин буолла оскуолаҕа буоллаҕына, оскуолаҕа музыка учууталынан киирдиэбиттэрэ, сүбэлээбиттэрэ. Били урукку учууталым Анна Федотовна көрсөн биһиэхэ музыка учууталын наада ээ элбэккин дуо диэбитэ. Дьону ол куттана-куттана бардаам дьэ. Учууталбыттан онуоха дылы куттанар этим толлор этим. Дьону тиийэммин оннук оскуолаҕа киирэн хаалбытым. Уонна куруутун да учууталларга наһаа ымсыырар этим. Тоҕо диэтэххэ сайын выпускалаах, оҕолорун көрөллөр, иҥин диэн. Ото культура этэр буол эргиччи хайда эрэ оҕолорбун көрбөт курдукпун этэ. Ол иһин наһаа ымсыыраммын учуутал тугар киирбит. Төһө өр үлэлээбиккин ылсана? Э, өр буоллаҕа дии. Биэһин сааспын туолуохпар дылы үлэлээбитим. Онтон өссө халгы кыратык үлэлээбитим буолуо. Уонна те Оттон оҕолор оҕо оскуолаҕа үлэлиир кэммэр ансамбль бөҕөлөөх этим. Хор да баар этэ. Нэһилиэк да хору салайа сылдьыбытым. Туохха оскуола бэйэтин учууталлар да хордара баар этэ, барыта баар этэ. Онто культура үлэһитэ буоларым быһыытынан мин оннук үлэлээбитим. Хайда эрэ барыта итинник ансамблларынан, ырыаларынан иҥин барбытым. Ото үлэ бириэмэтэ тохтоотоҕуна дьэ киһи сынньалаҥҥа бардаҕына өссө бэйэтигэр бириэмэ аныыр диэннэр манна биһиги ыалдьыттарбыт элбэхтэ этэллэр. Билигин даҕаны оттон олох үлэ үөһүгэр сылдьарыҥ буолуо. Оттон мин туох диэххэ общественник буоллаҕым дии. Ол иһин буоллаҕына били ханна ыҥыраллар да онно барбыппын бэйэм билбэппин. Ээх диэбиппин билбэппин. Баран хаалабыт. Аха. Уопсайынан даҕаны пенсияҕа биэһин сааска тахсар эрдэ курдук этэ миэхэ. Онтон диэһэн биир таҕыстаҕым дии. Онтон туран наһаа элбэх бириэмэ суоҕа һин биир пенсияда таҕыстаххына быһыылаах. Оҕолох тиийбэт курдук. Бириэмэ тиийбэт курдук. Дьиэҕэ эмиэ наһаа элбэх үлэ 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 да үлэ. Оҕолор, сиэннэр. Отон наһаа наһаа ото бастакы сылларга наар сиэннэри көрбүтүм. Улахан кыыһым оҕолорун көрбүтүм, Марианна уолун көрбүтүм, Оля кыыһын көрбүтүм. Аха, эти көрбөтөҕүм диирбит ону. Аха, онтон онтон кэнники туох итэҕэйбэт буолбуттар быһыыта. Кырдьыбытым буолуо. Кырдьыбытым буолуо, ол иһин кэлбэттэр билигин куттананнар. Это кыргыттарга киириэххэ кэпсэтиигэ дии Октябрина Николаевна эн билигин эмиэ оҕолору кытта тэҥҥэ үлэлиигин. Аха, ханна үлэлиигиний? Мин былаана Нөмүгүгэ оҕо айдар киинигэр Чуораанчык диэн оҕо айдар киинигэр музыкальнай халааччынан үлэлиибин. 2015 сылтан. Аха, бу оттон туох диэн эрдэ былаанна оскуолаҕа үлэлии сылдьыбытым. Организаторынан, онтон былаана олох чахаамытынан ийэм былаана иккис кылааска үөрэнэ сырыттахпына олох музыкальнай школаҕа фортепиано кылааһыгар киирэҕин диэн онно үөрэммитим. Онно үөрэммит дьоллоохпун. Ону били тугум баар булла школалаахпын. Ону дьэ ол оскуолаҕа үлэлии сылдьаммын толкуйдаан дьэ эмиэ олох хааммытынан уурайдым. Уонна биир сыл иннинэн бараммын арай наһаа үчүгэйдик нота ааҕар киһи наһаа наада диэннэр ол уһуйааҥҥа ыҥырбыттара. Светлана Васильевна сэбиэдиссэйбит. Уонна күн бүгүҥҥээҥҥи да үөрэ-көтө бу ийэм миэхэ бэлэхтээбит сатабылынан, үөрэҕинэн туһанан музыка кэрэһигитигэр үлэлии сылдьабын. Наһаа үчүгэй дии. Холобур буолар буоллаа дии эйиэхэ иһин биир үөрэтиитэ, такайыыта аттыгар сылдьан. Аха. Аха. Конкурска кыттыбыт эбит. Ким диэн ити? Күрэххэ кыттыбыт кыттыһынан аха. Балаҕан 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 конкурса диэн. Балаҕан конкурса диэн. Э, балаҕан конкурса диэн мин ыыппытым аа. Мин ыыппытым. Били оҕолорум оттон ыал буоланнар ити күтүөттэнэн, иҥиннээн элбэх буоллахпыт дии. Онно ол сааһыран бараммын хайда эрэ били Малтааныга олорбуппун санааммын балаҕан туттуохпун наһаа баҕардым уонна бэйэм даҕаны туохха манна биһиги нэһилиэкпитигэр сүрдээх убаастабыллаах эбээ диэн баар этэ. Ол кини алгыстыырын көрөн, кини хайдах туойарын иҥини көрөн, кырдьаҕас киһини көрөн аастаҕым дии, оннук наһаа үчүгэй киһини. Ол иһин буоллаҕына, хайдар да алгыска иҥин кыттыах курдукпун, бэйэм испиттэн баҕарар курдукпун, онно буоллаҕына, чэ оҥор диэт испиттэн маны оҥор дэттэрэр курдук. Ону буолана бэйэм оһохтоох, бэйэм балаҕаннаах, бэйэм иһиттээх хомуостаах буолуохпун баҕарар эбиппин арай. Ол иһин буолана дьэ биирдэ хэттуҥ ааспар быһыылаах этэ. Күтүөппэр инньэ диэтэҕим дии. Ону балаҕан тутан кэбистэ. Чэ ол видеоны көрүөххэйин баһаалыста. Көрүөххэйин видеоны. Балаҕаммын ахтаммын тутуннум ээ бу көрүҥ, Көмүлүөкпүн оттоммун алаадьыбын астаатым, Алуоппунан арчылаан аймахтарбын көрсөбүн, Сандалыга олороммут кэпсэтэбит үөрэбит, Балаҕаммын туппута улахан күүтүө торгунуоп, Ойуу мандара түһэрэн киэргэтиитин кыайбыта, Балаҕаным кыһынын сылааһынан угуттуур, Куйа сайын сөпсөрүн сөрүргэтэр уоскутар, Балаҕаммар оллонон олоҥхолуу туойабын, Оҕонньорбун ыҥыран оонньуу көрнөр тардабын, Балаҕаммар сиэннэрим хоноллор сынньаналлар, Хос сиэннэрим оонньоннор астыналлар үөрэллэр, Балаҕаммар араас дойду ыалдьыттара сылдьаллар, Көмүлүөгүм уотуттан дьиҥнээх диэннэр үөрэллэр, Ким балаҕаммын астыммыт куоласкытын биэриҥ диэн, Сэмэй нарын соҕустуу кыаҥырдааҕым буолуохтун. Наһаа үчүгэй дии, олох биһи де куоласпытын биэрэбит ити видео. Үчүгэй баайы диэтэ балаҕаҥҥа ти бэйэҥ тута хоһуйуҥ дуу? Тута хоһуйу. А то балаҕан конкурса диэбиттэрэ, э чыта бин даҕаны балаҕаннаахпын диэн баран ыытыахпын баҕардым. Уонна уонна суруйа суруйа оҕустум. Атын маннык суруйа охсон бараммын ыыттаҕым дии. Онтугум ытта, конечно, төннүбүт. Төннүбүтэ дии. Үчүгэй баайыттан олох киэргэтии. Наһаа современный диэбиттэрэ буолуо дуу дии санаатым оттон. Бэйэн айаҕын тутаҕын, ханнык төһө элбэх ыралааххыный осы? Оттон наһаа оннугулугар ырыаны айабын диэн, отол айабын аҕайаҕы, аҕыйах. Ааптардар ырыаларыгар дуу, эбэтэр барытын бэйэҥ дуу? О, авторская биһиги нэһилиэкпит. поэттарын таһаара сатыыбын. Антон бэйэм курдук. Хаҥаластарга. Оттон ити биир тугу Бүөтүр Тобуруокап хоһоонун булбутум. Биирдэ Аҕа дойду кыайыытыгар туохха конкурска кытын диэтилэр. Онуоха булуна дьэ ааҕан ааҕаммын ол Бүөтүр Тобуруокап хоһоонун булан бараммын онно ырыа айдым. Мин саллаат этим диэн. Ол ырыа буоллаҕына дьиҥинэн эр киһи толоруохтаах диэн баҕалаах этим. Онтугум булана ата бэйэм толоро Бэйэм толоро Бэйэм толоро сылдьабын, аа мин саллаат этим диэн. Аха. Ону буоллаҕына ото баҕа санаамтан ким эрэ ыллаатар диэн буоллаа дии. Киһи оннук ырыаҕын ким эрэ толорун наһаа баҕаран буолла. Оннук буоллаа дии. Вот. Сөп. Дьэттон Ольга Николаевна тэн дьэ бу культура эйгэтигэр, ырыа эйгэтигэр төһө сыстаҕаскыный дьэ? Бэйэҥ ыллыгын дуу? О, маннык диэн эттэххэ мин ыллаабаппын. Хомойуох иһин да, оннук талаан миэхэ ыстыбатах быһылаах. Ол да буоллар буллаҕына, бастакы үөрэҕим буллаҕына режиссер үөрэҕин бүтэрбитим мин. Режиссер театрализованных представлений эмиэ аха мамам курдук эмиэ кульпросвета бүтэрбитим. Аха, оннуттан музыка эйгэтигэр диэн маннык эттэххэ мин кэргэним Василий Кокорин этэ. Аранжировщик. Ол иһин хаддараттан саха улуу билэти маннык туохтар диэххэ. Ырыаһыттарын кытта эмиэ алтыһан ааспыт киһибит. Хин биир чугаскы. Аха, хин биир оттон истэбин. Билигин даҕаны истэбин. Оттон кыра дэхпит мамабыт ыллыырын истэбит буоллаа да. Онна оскуолаҕа үөрэнэ сырыттахпытына наарыллатар этэ бэйэтэ. Ыһыахха буоллун, чаханныгар мероприятие буоллун, аны бүһүөн таххаммыт ыллыыбыт. Аха биһини таһааран ыллатар, ким эрэ чабырҕахтыыр, уоктан аар чабырҕахтыыр, туох эрэ били маннык туох хомуска оонньуур этэ өссө кини онтон соторутааҕыты булаана кырыымпа диэҥҥэ оонньуур буолбут мин буллаҕына ону билетэ этэргэ диэри истэн эрэ билэбин буоллаа дьыбыт да ол иһин этэргэ диэри бу кинилэринэ мин музыка эйгэтигэр чугаспын мин аха маннык поддержка диэбит курдук сылдьабын сөп аны бу эн сулускун диэн конкурска ынырык туох хана күүстээх анаалаахтык кэлэн кыттыбыта то билин кытта сылдьар илиитин да өлөрдөр олох хасыныгар то маннык бэлэмнэнэбит буоллаа дибит да биһи оҕолор буоларбыт быһыытынан аны бэлэмнэнэбит ону арай балтым эрийэр онто мама бэһэх бүгүн охтон түстэ диир оо дьэ хайдах буолла диибин аны илиитин өлөрдө диир аны хасын конкурска барабыт туһуохту диэн вопрос диэтэ киэһээр иэм диэтэ Аха, ону хөп тими киэһэ кэтэстим, киэһэ эрийбэтилэр, сарсыарда барар үһү диэтэ. Оо дьэ дьэ мин эмиэ хомуннум. Хомунаммын хайдах кэлэҥҥин ону кыттаҕаны илиигин туохтаан диэммит, он хуох дьолу хайдах маннык э, мин э, туох диэбитэй? Аха, мин илиибин өлөрбүтүн өлөрөн бараммын таххабатахпын хайдах сулус буолбаппын да диэн. Вопрос турбут ол иһин буоллаҕына. Аха, аха, ону инне бу бу турар, бу илиитин өлөрөн баран турар. Туохтаан кэлэн олох күүстээхтик кэлэн кыттыбыта. Ол иһин биһи эмиэ маамабыт курдук олох хорсун санаалаахтар тулуур, дьулуур уонна куруук билэ этэргэ диэри иннин диэки баран иһэр дьоммут буоллаа дебит да. Оттон Пелагея Петровна дьарыга элбэх эбит, өссө кини уруһуйдуур, бэйэтэ оттон олох үчүгэйдик кэпсээбэтэ, уруһуйдуурун игин. Онон дьэ Пелагея Петровна өссө тугунан дьарыктанар эһиги ситэрэн-хоторон тугу эбэн этиэтигитий? Аха, кини уруһуйдуур. Мин эмиэ уруһуйдуурун билэбин. Ол саас саас маннык диэн эттэххэ, то ыһыаҕа күһүн бидде бүтэр киниэнэ. Аха, били ыһыах хаҕаланар, онтон ол ыһыахтаан ыһыахтаан күһүн бидде ыһыахтаан бүтэр бу. Ону таһынан буллаҕына кини өссө били бэйбэрэкээннэр диэн бабушкалары ыллатар. Аха, ол бабушкаларын кытта Тирэхтэр. Тирэхтэр. Тирэхтэр диэннэр. Ансамбл тэриллэр буолла. Аха. Ону оннук бабушкаларын кытта сылдьан уһун күһүҥээҥи диэри ыһыахтыыллар. Тэрээһин бөҕөтөр кытталлара буолуо. Кытталлара. Ото итинник де элбэххэ айаҥҥа туохха сыдьаҥҥын олох Пелагея Петровна ордук сэргэхсиэриҥ буолуо. Оннук буоллаа дьэ. Маннык туох хайа творческай киһи элбэхтэ сылдьан, элбэхтэ айаннаан, буһан-хатан диэбиккэ дылы, оччоон энергия киирэр курдук. Эйиэхэ күүс-көмө киирэр курдук. Аха. Уонна били айар туохтаах киһиэхэ санаалаах киһиэхэ арааһынай санаалар да киирэллэр, үчүгэй санаалар, айымньылар да киирэн кэлиэхтэрин да сөп. Наһаа үчүгэй диэ. Ата Катя эбээтин батан ырыаллыыр, онотон билигин биһиэхэ эмиэ ырыатын истиэхэ. Ырыа бэлэхтиэҕэ, гитара доҕуһуллаах, баһаалыста. Ырыа истиэхпит. Катя кыра сааһыттан ыллыыр дуу? Катя Катя буллаҕына кыра сааһыттан буолбатах кини кыра сааһыттан үҥкүүлүүр этэ. Үҥкүүгэ сылдьыбыта. Онтон бэйэтэ буллаҕына баҕа санаатынан ити ыллыыр буолбута. Онтон арай кастинг ааһан ити «Мой парень Айдал» диэн киинэҕэ кыттыбыта. Ол иһин буллаҕына хадыр били маннык бэйэтэ кырдьык сиэннэртэн хаамый творческай ырыахтаах өттүтүгэр барбыт оҕо диэммит көрөбүтэ. Көрөбүтэ. Эпчер это истиэххэйиҥ. Похоже, немного осталось совсем, И скоро зима закружит. На 10 минут бы, ну хотя бы на 7, У прошлого нас одолжить. Конечно, все это глупости, но Земля как волчок вертится. А вдруг они как в каком-то старом кино Когда-то еще встретятся в городе дождь, а также по области. В городе дождь, холодный циклон встречай. Ты не придешь, я знаю, меня спасти. Ты не придешь, однажды сказав прощай. Спасибо. Махачуйдеттон Пелагея Петровна эн элбэх оҕо ийэтэ, эбээтэ, ди бу маннык оҕону ырыа эйгэтигэр, бу култуура эйгэтигэр сыһарарга тугу сүбэ-ама курдук этиэҥ этэй? Оттук кырардахтарыттан ыллаатахтарына, ырыаҕа тойукка кыттар буоллахтарына, бэйэм уопуппуттан этэбин. Туох сыстаҕас буолаллар. Олобура. Диэн ханыыбын оҕону кырардаҕыттан ити ырыатын, үҥкүүтүн туохтуох. Олох бээлэри кыһыл оҕолорун туохтуулар батта. Били олорор эрдэхтэритэ хамсаан, имсээн, ылла даже ыллыыр да оҕолор бааллар дии. Оннук курдугун дэлби өрө тутан тахсар буллаачы. Дьэ, хайаан даҕаны билигин биһиги ыллаппакка ыыттахпытына хайда эрэ бырастыы гымматтара буола көрөөччүлэрбит ол иһин Пелагея Петровнаны баһаалыста ыллыан диэн көрдөһөбүт уонна сыанаҕа ыҥырабыт. Баһаалыста. Рейс диэхпит дьэ Пелагея Петровна Семенова толоруутугар. Түспүт анньаллара, Анныктагырдартан чаҕыйбат, Хотун саналаах хотун ханар, Хаҥалаһым хоһун дьахталлар, Хатыҥ масты хото дьуһа хамсыахтар, Отур ылан отох суохтар, Хотулах үлэни өрө тутуохтар, Үөрүҥ тэтиҥ дьоллонуҥ, Хаҥалас кэрэ дьахталлар, Эрэллэх талбара хотуттара, Сирдээҕи олох анньаллара. Хаҥалаһым үтүө дьахталлара, Охторгыммыты өрө тардыахтара, Олох устун чиҥине хаамыахтара, Күс буолан көмөлөһө сылдьыахтара, Хаҥалаһым сайдам дьахталлара, Хомустартан хоҥкуйуохтара, Ырыа ыллан киэрэтиэхтэрэ, Үөрүүлэрин үҥкүүлээн көрдөрүөхтэрэ, Үөрүҥ кэтиҥ дьоллону, Хаҥалас кэрэ дьахталлара, Эрэллэх далбара хотуттара, Сирдээҕи олох анньаллара. сэмэй дьахталлар туоттан туйа тигиэхтэр, кыбыты тигинэн оҕуранньахтар, сити хатан сири дойдуну симиэхтэр, аҕалаһын үтүөкэн дьахталлар, оҕону уруну дэнитиэхтэр, дьиэ кэргэн маныла хотуттара дэтиэхтэр, уйгулах чараны өрө көтөҕүөхтэр, үөрүҥ-көтүҥ дьоллонуҥ, Хаҥалас кэрэ дьахталлар, эрэллээх далбара хотуттара, сүрдэҕи олох анньаллара, үөрүҥ-көтүҥ дьоллонуҥ, Хаҥалас кэрэ дьахталлар, эрэллээх далбара хотуттара. Сирдээҕи олох анньаллара. Олус үчүгэй дьэ Пелагея Петровна Семенова толоруутугар биһиги олус үчүгэй ырыаны истэн Хаҥалаһым дьахталлара диэн ааттаах ырыаны истэн аастыбыт. Дьэ бэйэтин дьүрүлэ буолар. Аха, дьэ бу хубуотаҕа дьэ уонна эн сулускун күрэх номнуо финала буолар. Аха, дьэ оттон төһө бэлэмнэнэ сылдьаҕыт? Оттон бэлэмнэн бөҕө буоллаҕа дии. Бу ырыыга сүрдээх туох ыарахан күрэх эбитэ. Мин көннөрү били икки ырыаны ыллаатым тахан барар кудуһаны. Онтукан? Биир ырыаны даже. Ону бу субата көрүөхпүт. Онтубут буоллаҕына били саҥа ырыаны үөрэттэрдилэр. Өссө онтон туран аны билин дуэт. Аны билин дуэт. Аны не барытын арыйбаппыт. Күндү көрөөччүлэрбит күөх экраҥҥытыгар бу ботаҕа эн сулускун диэн күрэхпит финалын көрөөрүҥ. Бэйэҕит сөбүлүүр ырыаһыттаргытыгар дьэ көрөҥҥүт бу куоласкытын биэриэххитин сөп. Оннук аха. Дьэ Пелагея Петровна бүгүн дьэ бу кыргыттаргынаан, сиэн кыыскынаан кэлэн биһиэхэ кэлэҥҥин, кэрэ кэпсээниҥ иһин эйиэхэ биһиги махтанабыт. Айаны айан диэбэккэ, биһиэхэ кэлэҥҥин ыалдьыттаабыккар биһиги махтанабыт. Өрүүтүн бу курдук оттон сүһүөҕүҥ үрдүгэр сүүрэ сырыт, туохтан да толлума, өрүүтүн олоххор кыайыы-хотуу аргыстаах сырыт диэн баҕа санаабытын этиэбит. Күндү көрөөччүлэр биһиги манан бу эйгэ биэрибит түмүктэрэ чааһа кэллэ. Аныгыскыга көрсүөххэ диэри.